Manipur ki saktam da singnarakpaki mayokta kumza lising amaga chamapan ga marifutara taret ki ngasi numid asida miyoi lak manga henbana Manipur mache tahanba yaroi haina chatkiba khongchat ningsing laduna All Manipur United Clubs Organization Amuco na kunipan lakshuba Manipur Integrity Day pangthokrai India lengak na kumza lising amaga chamapan ga marifutara taretagina ngasi fawada tongan ba poram yatuna Manipur gi apunba ki saktam thugai na ba honarakliba siki mayokta lamdam asiki yelhau furup khudimakna lepminasi haina Amuco gi president Fairoizam Nando Luwang na miyam da pauzelakli Kumza lising amaga chamapan ga marifutara taret ki khongchat aduga mari leinana mapal kangzeibung gi mamang thangba sarukta yungkhiba ningsing yumbida miyam na hailai katpaga loinana GM Hall da miyam yoiba mifam amasu pangthokhi Mifam aduda nandona ngasisu India lengak na lamdam asida punna khundaminariba yelhau furup masel gi marakta singchep thaduna khana hanaba thausil kaya paikhatli Manipur kai na ba wafam yelhau furup sing na Khanbigano India lengak na fana insinduna aran balambi aduda khong thangzilurabasu kaidaunungda mai pakloidabana khong famadu handokpiu haiki Mahakna makha taraduna kangpopi mandi Churachandpur district ki marakta lona yadaba maongda lambi semlakpagi maram miyamda mayek sengna thamgadabani nauna lambi semlak libasuda changliba yamlaba senfam sing matau karamna lakibano lambi sembagi mingda reserve forest kokthokpa laiba kothokpa matamda India gi reserve forest act kaidoduna leikibagi haina lengakta wahang hanglakli Loinana lambi asigi matangda India lengak na tumina leisilabadi laiba asada paliba lenga asana democracy ki wahan thok leihandre haibada kakningai oide haina nandona fongdokhi Manipur gi yalomi oiriba aikoina adugumba aina yadaba karaidagi kamai ton lakibano mafam de khunda le tarakpa kyam guribana haiba mayek singdaba kambusing adugina torpa thabak singda koina yaba ngamoi aduna bharat sarkar na laibak si aingi matungina thabak lohotgadamne haiba wafam je thamjaraga ngasigi integrity day gi esidagi lamdam si khunda me kanglu phudimak nuksi chanani himinasi amukona lisang chena hona jariba akoi integrity gi wafam integrity thabak achida mapalam digi ain kaina sangpa mitop mean cha singgi mafam di yaude akoina to hona jariba integrity akoina lamdam si nuksi chanani lebine saisi lamdam si gi yelhomi oriba akoi singi maraktani akoina masigi damaktani akoi hona jeba mitop mean cha mapane sangpa mitop mean cha singi di akoi integrity gi thabak ta yaude haiba wafam singda thamjari